Mr. and Mrs. Romel Aquino, Mr. and Mrs. William Abalos, Zenaida De Leon and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Salvador and family, Sila Puno and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Salvador and family, Mike and Edrin Velasquez and family, Jory and Pia Katigbak and family, Perry and Tetet Granda and family, Mike and Neneth Hoxon, Alicia Claire Lumanog, Gabriel Andrea David, Ella Ducut, Quincy Braille Sibug, Emmanuel Laven Lumanog, Elizabeth Biel Sibug, Maria Lourdes Timug for her birthday, Eduardo Pamintuan and family, Jonathan and Graceli Langit and family, Robert and Janet De La Cruz and family, John Keith De La Cruz and Mara, Clarice Quinton, Mr. and Mrs. Nico Montenegro and family, Rolando and Dorotea Tagorda and family, Edgar Liangco and family, Eli, Early, Rose, John, Nelma Yalung and family, Yalung family, Ralph Hermoso de los Santos, Ausberto Pineda and family, Santos and Teresa de los Santos and family, Rochelle Araneta, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu and family, Mr. and Mrs. Adelberto Bolones and family, Jolly Paule and family, William family, Casa Esmeralda, Beth Bondoc and family, Alan Tapnio and family, Abigail Kembao and family, Eduardo Santos, Jing Miranda, Elsa Corones, Emerita Dayaw Pagku, Herminia Macapagal Betenio and family, Elsie Macapagal Galang and family, Terry I. David Ilewelin family, Alexi Camille Luzano, Taginod Gosum and family, Irene Rivera, Prado family, Mr. and Mrs. Feliciano Armado Jr., Mr. and Mrs. Joel Labung and family, Rica May Sampang, Henry and Kath David, Francis and Chris David, Mary Claire Tubil, Alicia A. David, Maria Fe Onana, Nelia Bueno, Mrs. Paulina Bansil and family, 25th wedding anniversary, Mr. and Mrs. Virgilio and Jennifer De Vera, Mr. and Mrs. Jen, Chris and Vitug family, Michelle Alfaro, Rowena Soto Dingal and family, Melanie Dingal, Raven Dingal, Canlas family, Puring Diaz and family, Luz De Leon, Nathaniel Cha, Nika Angelo Cha Santos, Zenaida De Leon and family, Mr. Yuson, Jing Miranda, Mr. and Mrs. Felipe Maningas and family. Makanyan mu naman, yabe taling panalangin tamu ding special intentions di Rivera family for application approval, Almiras Development, Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Joan Abigail Tuason, Sel, Erwin, and Luis Maniago, Belinda Timog, Yoli Pineda, Eliana Marie Ronquillo and family, Ronald J. and Nisa Yumul, Kevin John De Castro and Guanlao family, Rosenelia Guanlao, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, JP and Teyu Hico and family, Rene and Fe Miranda and family, Eder A. Nel Dizon, Ryan and Teng Calanjao and family, Jeff and Des Valencia and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Del and Risa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Jansen and Risa Miranda and family, Arjet and Rowena Zamora and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Boydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Esme Pineda and family, Archen and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Rosario Valencia and family, Rimo Lawrence G. Silioni, Mara Clara Fatima Pineda, Margarita Galang Balingit, Inigo Lucas Pineda, Doctor Paul Edwin T. Baltasar and family, Laverne Maureen Lumanog and family, Arnie Connie Ducut and family, Alvin Grace Gabriel David, Brian Joy Sibug and family, Eliana Marie Ronquillo and family, Rusty Nesty Carreon and family, Neren Lisel Cuchon, Ralph Hermoso de los Santos, Santos and Teresa de los Santos and family, Rochelle Araneta, Karen Cambao and family, Sally Beltran and family, Maria Socorro Coronel, Elsa Corones, Jerry May Fausto, board exam, Jennifer Fausto, Eric Fausto, Joseph and Michael Taginod, Joel Tiris Labung, JB Acompañado, Joe Elier Labung, Ann Kimper Canlas, Joe Marie Labung, Francis and Chris David, Henry and Kath David, Joan Margaret P. David, Alicia A. David, Ma Iko Pamindanan, Ivy Pamindanan, Ivan Pamindanan, Rafi Chua, Bing Castro and family, Good Health Diaz family, Good Health Lapira family, Police Recruitment Thomas Lapira, Joshua Honrado, Alfinica Cha Santos, Erto Galura, Hazel Ramos, Mrs. Yuson, Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Marites Riveras for healing from her cancer, Winston A. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Saint Lorin Hope Matitu, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rodi Muyargas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Soail, Raymond S. Alfonso, Zelda Guzman, Marifel M. Reyes, Benigno Galang, Felipe Pineda, Early Magtoto, Noli Lagamayo, Ausberto Pineda, Taginod, Joe Ibale, Jason C. Prado, Jacob Flores, Mercy and Jayron, Andy Briel D. Buan, Emmanuel Joseph Pusulero, Joanna Margaret P. David, Orlando Magdangan, Robina Pamindanan, Michelle Alfaro, Roel Bautista, Reverend Monsignor Sunny Lumanog, Reverend Monsignor Romulo Vergara, Teresita Sarosa, Joseph Diaz, Maria Corasentuy, Maria Teresa Sempio, Mister Manansala, Mark Russell Maningas, Stella Maningas. Iyabe tala naman kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Pebrero: Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Yoli Pineda, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez. Iyabe tala naman kekatang panalangin ding donors for Fiesta 2024: Didi Soto Ermitaño and family, Marieta Vergara, Eloisa Peñaranda, Bernabe De Jesus and family, Danny and Joji Sarmiento, Lourdes G. Enriquez and family, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press, Manny and Eden Capati and family, Lourdes Otu WJ, Remy and Senny Mercado and family, Roberto Maglaki, Lucita Soriano, Rotsen Arulag, Mister and Missus Florentino Mercado and family, Jose Guanlao and family, Jesus Rivera and family, Eufrosina Yumul, Esther Magtoto, RD and family, Rico Sabado and family, Victoria Macapagal, Rustico Ocampo, Rodel and Jen Romero, Engineer Renato Rivera and family, RY, Babylin Maglaki, Lorna Pineda, Presi Yumul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Almaro L. Juan, Eduardo and Marie Laxano, Jesus and Jacqueline Manakmul, Rebecca Miklat, Engineer Maggie Arcega and family, Aris and Annie Pineda, Buboy and Princess Dungca, Irene Quizon, Engineer Maggie Arcega and family, CES Batch 1978, Nelo Pineda and family, Buklod Kayanakan, Adelaida Simsungko and family, CH, Sally Kapili, Dream Lugtu, CES 78, Lourdes Macapagal, Joanna P. Lopena, Doctor Paul Edwin T. Baltasar, FDD, Blas Galang, Felicitas Cruz, Cortez siblings, Doctor De Jesus family, Gilbert Torres, Ricky and Aleli Cura, Jean C. Galura, Emmanuel Puno, Linda Store, Malik family, Krisha Pineda and Patricia Vergara, family of Divina Duque, Corazon Macapagal and family, Edita Galura, LD, Mike Palma and family, Irene Rivera, Luz De Leon and family. Para karing kapatad tamung miyaun na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da. Maximo L. Gomez, Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliardo Yalung, Ricardo Senior and Efrosinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Leovigildo Sibal, Juliana Sibal, Segunda Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Romeo, Virginia and Mary Joy Ocampo, Ruperto, Felix and Socorro, Proserpina, Elmer, Erlinda, Beth, Abraham and Rosina Dumalao, Hona V. Swing Pineda, Pedro Flores Pineda, Anthony Yap, Telisa Baltasar, Gertrudes Manalastas, Alfredo Manalastas, Alma Manalastas, Amy Houston, Rinaldo Villanueva, Alexandro Guzman, Marcelina Guzman, Romeo Guzman, Marisa Guzman, Teresa Espinosa, Agrifina Valencia, Licia Gutierrez, Eliganio Gutierrez, Macario de Leon, Anacleta de Leon, Segundina D. Rivera, Esther de Leon, Jose de Leon, Erlinda de Leon, Enrique de Leon, Jose Pet Malyari, Joan Malyari, Norma Di Macali, Ramoncito Reyes, Florence Shap, Gualberto L. Mercado Senior, Mercedita Mercado, Ramoncito Reyes, Florence Shap, Gualberto L. Mercado Senior, Mercedita Mercado, Doctor Ricardo De Jesus, Ricardo Iking Hison, Mary J. Pineda, Canding Hison, Gina Hison, Doctor Ricardo De Jesus, Pracedes De Jesus, Marilyn De Jesus, Lourdes and Felix Pineda, Prudencio and Carmeta Pineda, Juliana, Felicidad, Leovigildo Segundo, Seferina Hermoso, Santos Hermoso, Maria de los Santos, Fausto de los Santos, Tomas Araneta, Carmelino Paule, Rosa and Isuru Paule, Rosing and Ito Arabejo, Rosa, Ambrosio, Dorotea, Elena Serrano, Elpidio Serrano, Rosalie Araneta, Mico Araneta, Onofre Kembao, Arnel Beltran, Rodolfo Sunglao, Daisy Santos, Jose M. Baluyut, Angelito Manlutak, Mai Miranda, Gloria Miranda, Brigida Miranda, Valentin Miranda, Jose and Conchita, Pogi Bermundo, Angelo Jimenez, Jose Puruganan, Catherine Puruganan, Maribel Ancheta, Taginod Gosun, Kadisha Corinne Balingit, Eladio Eulalia, Aurora Eulalia, Leon Francis, Baby Jane, Chris Ann and Trinidad, Leon Valdecoras, Clarita and Feliciano Sr., Jeffrey David, Brian Noel S. Buan, Jen Larry Labung, Alfredo L. David Sr., Belen A. David, Alfredo A. David Jr., Nives A. David, Flordelisa David, Teresita Tubil, Marvin Digal, Rogelio Soto, Natividad Digal, Raymundo Soto, Catalina and Sabelo, Lucia and Epifanio, Norma and Pepito, Lorenzo and Leonardo, Carlos and Cherry Per, Carlos Ocampo, Felicidad, Lourdes Blanquita, Peter Aaron Sullivan, Reverend Father Jason V. Miranda and the souls in purgatory, Dominador, Merlita, Alet, Neil, Arturo Manangan, Ian Dane Angel Aquino, Isabel Manangan, Librado Pamindanan, Iluminada Pamindanan, Marivic Galura, Ernesto Galura, Gloria Galura, Casimiro Ramos, Kenneth John Alfonso, Edilberto Diaz, Maria Luisa Garcia, Teresita Teresa Jose, Reynante Gomez, Mavi, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Daptan yu ing nanumang pagawa na kekayu, nganang manabilin ning Ginu. Iting makanining kasalpantayanan, yang makapangatmu grasya. Iting kumpiyansa king Ginu at king keyang amanu, yang magdala at manyadsad kekatamu, potang makukurilyu tamu king bie. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sadya tala ring kekatang sarili, at anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning Dios. Nga tamung sumabi, Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu kanuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulu, nung e mu kami saupan, ala kaming arapat nanumang mayap ampon banal. Ipagkalub mu kekami ing saup mu, ban ikaming gaganap kaniting kapigaganakan king kalinis-linisan a Indu ning Dios, alupig mi ing sablang marok a kayungyungan, alang-alang mu rin king makasikanang pamamilatan. King kapamilatan ning bugtung a Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, Dios a mabibie ampo magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na. Ikayung sablang malugud kaya, tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na. Ikayung sablang migpaldas kaya, ba kayung masese, mipakabsian king salu nang makaligaya. Ba yeng tamasan mitmung tula ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keti ing sasabian ning Ginu: Akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan, anting ilug a mamagus busal na. At ding pibandian da ring bansa, anting batis a masalusung bubulus. King salu na kumuna na kayu pasusuan, at panirugan king kandungan na. Nung makananu neng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan. At king Jerusalem karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yung sagiwa, sagiwa la antimong ding dikut. Kanita yu akilala king aku, ing Ginu, susopan ku la ring susuyu kanaku, dapot kareng kasalan ku, panusigan ku't ilantad ing kasbu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anak ku, miyabie keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Binendisyunan na kang maigit karing sablang babai ning yatu. Purian ye ing Ginu, ing Dios a linalang king banua ampon yatu. Ika ing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilan man karing tau ing kapanaligan mu, king Dios neng gagawan da ing upaya ning Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke kanita ing metung a bayung banua, at ing metung a bayung banua. Ing minunang banua, at ing minunang labuad mitda na la ngeni, at ing dayat malat ala na yu. Ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, lulwal yang pakuldas banua ibat king Dios, makagayak at kitmuan leguan. Katulad ning metung a babaing kakasal, a manenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam ke kanita ing masikan a siwala ibat king trono, ngana: Akakit me ing siudad a yan, keni ya manuknangan ing Dios busal da ring tau. Makipamalen ya karela, ila ring maging balen na. At ya ing maging Dios da, Dios a makasaut kambe ra. Pulisan na ing sablang lua karing mata ra, e na makikamatayan pa, e na mikalungkut pa o pamanangis o kaplas lub. Pablasang sadyang labuad at ing sablang bage atyu kaya ala na ngan. Itang makalukluk king trono nganang migsalita kanita: Ngeni, ibayu ku ing sabla-sablang bage. At sinabi na pa kanaku: Isulat mu ini. Apanaligan yu ing sablang sasabian ku at mipaltutungan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Katlung aldo kaybat na nita, mikakasalan karin Cana, Galilea. Ing ima nang Jesus atyu karin. I Jesus ampon ding alagad na, mekumbira la naman makipagkasal. Inyang kegisanan lang alak king kasalan, ing ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kepaltan lang alak." "Babaye, bakit ka ku mu sasabian? Ing oras ku e pa miras," nganang mekibat Jesus. I ima na, sinabi na kanita karing magsilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin, atin anam a tapayan a darapukanan king danum a gagamitan king pamanos a kaugalian karing Judios. Balang tapayan, mikakalaman yang apat anggang anam a tukung a danum. I Jesus ngana karetang magsilbi, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." Kitmuan da la ngan pin danum, halus maglapo la ring tapayan. "Ngeni, sumaluk kayung ditak," nganang Jesus karing magsilbi, "at idala yu king manibala king bangketi." Dela ra kaya, at tikman na naman niti ing danum, at ita pala meging alak na. Uling e na kamalayan nung nu menibat ing alak, ding magsilbing sinaklung danum ila mung bukud makibalu. Inya ing manibala king bangketi, inaus ne ing lalaking kinasal at ngana kaya, "Ninumang magtau, yayapag nang mumuna ing manyaman a alak, at potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na lalage ing alak a mayna klasi. Dapot ika, ngeni mu pa mu lege iting manyaman a alak." Iti ya ing mumunang dili karing makapagmulalang waga a depatan nang Jesus. At iti merapat ya karin Cana, Galilea. Karin na lintad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantaya la kaya. Kaybat na nita, i Jesus linuslus ya Cafarnaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na, dapot mapilan la mung aldo menatili karin. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a ugtu kekongan pu. At palakpakan taya pa ing kekatang Indung Lourdes a magpiesta kaniting kayaldawan. Kutang, atin kayu king bie yu, maski nanung sabian na, pamintuan yu? Do you have someone in your life that you trust so much that whatever he or she says, you will obey? Atin kayu? Ing asawa yu, pamintuan yu, andiyan nanung sabian na? Gandirit. Deng itamung anak, deng pengari tamu, gana sabian da, gawan tamu? Ali siguru. O nung makanyan, makananu tamu maka-relate king amanwa na, king sinabi ning Indung Birhen Maria, ngana, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Balamu mu asne mung kasimpling panabilin ing babie na ning indu karening magsilbi keng kasalan. It was just so casual na do whatever he tells you to do. Pero king kamatutuanan, nung sumahan me itang amanu na, akit mu karin ing buung kumpiyansa na ning Indung Birhen Maria keng anak nang Jesus. Ing kayang total confidence, total faith in Jesus. E man mu conditional ing sinabi na. E man mu itang timplan ye pa. Nung makamud ya, daptan yu itang panabilin na kekayu, ngana. Ala ya man mung kondisyon itang panabilin a ita. It was so emphatic, daptan yu nung nanu mang pagawa na kekayu. O ba't makanyan ya mu karagul a kumpiyansa ing Indung Birhen king kayang anak? Uling balu ne ning indu ing anak na. Uling parti na ning pangatau na ning Indung Birhen ing tiwala king ganakan na ning Dios. Magbalik tang bagya. Inyang e pa, inyang kumagli ya pa ing Indung Birhen, e wari, ngana ning anghel king Indung Birhen, "Maria, meging malam ya lub ing Dios keka, maging ima na ka ning Talapangabus." "Amu pa ya," ngana ning anghel. Mengutang yang misan ing indu, nang kitang na, "Makananu pung malyari yan, dalaga ku?" Mig-explain ne man mu ing anghel. Kayari na mig-explain ing anghel, nang sinabi na ning indu, "Alipan na ku ning Ginu. I am the handmaid of the Lord." O ita pala. Palage yu mu pu, ing anghel, in-explain na ngan kang Mama Mary ing e gana-ganang mangapalyari kaya, pamula ketang pangagli ne, anggang ibait ne, anggang mipaku ya king krus. Palage yu pu, in-explain ning anghel ing detalye ning e gana-ganang mangapalyari. Sinabi na kaya ning anghel king Indung Birhen, "Maria, wa man maging anak me ing kakatas-katasan a anak ning Dios, pero malyari kang mate. Kasi mebuktut ka, aliwa naman i Jose ing tatang. Kadwa, potang mibait ya ing anak a yan, maging kang NPA, no permanent address. Kasi panintunan na kang Herodes. Metung a mayupayang tau, buri neng papate ing anak mu." Nung ikayu pu ing ima, bisa kayu? Panintunan ne ning gobernador ing kekang anak, huntingan ne, pate ne. Palage yu pu, sinabi na ning anghel king Indung Birhen, "Potang atyu ne king edad ing anak mu, masintensya yang kamatayan king krus, at ika akit mu ngan ta," ngana. Palage yu, sinabi na ngan? Ali na. King palage ku, king pamala ku, e na naman ngan dinitalye ning anghel yang mangapalyari kaya. Makanyan man, ing Indung Birhen, king tiwala na king Dios, tinangu ya anggang e na ngan balu. Without full disclosure, our Blessed Mother consented to the will of God. O yan ing mumunang tuturu ning Indung Birhen kekatamu ngeni, ing Birhen ning Lourdes. Ing kumpiyansa, ing nanumang bage menibat king Dios, e malyaring mamungang marok para king tau. Ing mantra na kanu ning talasuyu, the handmaid's mantra is this: "If it is from God, it cannot be bad." Nung ibat ya king Dios, e malyaring maging marok. Nya nung makanyan pala, malyari me pin namang ibie ing buu mung kumpiyansa king Dios. Uling nanu mang manibat kaya, e mu malyaring ikakarok. Ing kaduang malyari tang pulutan king Indung Birhen, ya ing pialimbawanan, potang mekurilyu ka, e ka nu kani-kaninu lalapit. Lumapit ka king Ginu. Balu ta ngan pu ing karanasan makukurilyu. Piesta ngeni, tabalu nung migtu na kayu. Pero nung miganda kang piesta, metung a makarine, itang mengumbira ka, in-invite mu reng kaluguran mu, potang kayi, e man pala sapat ing kekang handa. Potang kayi makurilyu ka, makarine ita. Kalupa ning milyari king ebanghelyu. Kasalan. Metung karing pekaimportanteng atin king metung a kasalan. Of course, it's a feast, it's a celebration. There should be wine. It is unimaginable for a wedding feast to be without wine. And yet, nung nanu pa ing pekaimportante king pamagsaya, ya pang mekurilyu. Atin yang malyari yan, kaninu ya linapit ing Indung Birhen? King kayang anak. Mekad balu ta ngan ing karanasan a yan. Makukurilyu, magkulangan. E mu king pamangan. Nanu ing bage pekakailangan mu king bie? Alimbawa, talasawa ka. Neng kai makukurilyu ka king pasensya. Neng kai makukurilyu ka king katapatan. Neng kai makukurilyu ka king lugud. Magobra ka, neng kai makukurilyu ka king gana, milalako na ka gana king kekang gagawan. Makukurilyu ka king sipag. King bie, neng kai makukurilyu ka king balamu e na susulung ing kabilian, milalako na ka sense of purpose king bie. When this thing happens, tuturu na ning Indung Birhen kekatamu, lumapit ka kaya, e ka makurilyu, sumobra ka pa. Ing tema na ning kekatamung kapiestan, atyu king gulut, Hail Mary, full of grace. Bapu Maria, mitmu ka king grasya. Ing katmu king grasya, e ya makurilyu king nanu man. Bakit? Uling ing Dios yang mangatmu kaya. King Dios manibatan ing balang pamangailangan na, ing Dios yang mangatmu kaya. O ining paganakan na kekatamu, o ining panagkat na kekatamu. Kaniting aldo, pangadi tala reng makukurilyu king sikanan, deng masakit, World Day of the Sick, deng balamu milalako na pag-asang kumayap la pa. Manana sanang mikatmuan la king kapanayan, king ganakan na ning Dios. Deng makukurilyu karing miyayaliwang bage king bie. Ngana ning Indung Birhen king anghel, alipa na ku ning Ginu. Nung alipa na ka ning Ginu, muna, dapat buu ka tiwala kaya. King nanu mang bage menibat kaya, makakayap para keka. Kadua, potang makurilyu ka, lumapit ka kaya. E king nanu-nanu o kani-kaninu, uling bukud mung ing Ginu yang makapangatmu king kakulangan mu. Alipa na katamu ning Ginu, marapat sa kekatamu ing kayang kaburian. Panabilin ning Indu, daptan yu ing nanu mang sabian na kekayu. Pakiramdaman ta sa iti. Amen. Talakad tamu't pasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, tegulaling nang lubus ing sarili na keka ning nuan a Birhen a Indu mu. Ayapusan mi mu naman sana ing kasalpantayanan a pepasyag na king pamisip, amanu ampon dapat na. Ngaming manalangin, Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ulitan taya pu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, king mayap a balita mu, panagkat mu ing kasalpantayanan a tinggap mi king binyag ampong kumpil, dapot alus e maragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal mung Indu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Indu mu. Inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ibie mu sana ing lugud mitagulali king sarili mi keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami, antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape ampong metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, pagkalaman mu lang kapaldanan ding ating kapanandaman a lalapit keka. Dinan mu lang kasnawan ding pakakalulu, at aslagan mu la king bie alang angga ding meangu na bie ming kapatad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ngeni idaun tala king Ginu ring sarili tang kapagnasan. Pangadi tala naman ding kapatad tamung makukurilyu king sikanan pamikakatawan, ding masakit, makukurilyu king kayapan pangatau, ding makakutkut king pamikasala, at makukurilyu king sentingan at lasa na ning bie, ding milalako na kapanayan. Ginung Jesus, ing Birhen Maria, binie na ing sarili na at ing sablang atyu kaya, ban asuyuan na ka king mitmung katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka, antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ding kapara ming tau, antimo ing gewa na kekaban ning bie na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaibie sanang maragul a tetagan lub kekami ing pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak mu. Anti ning king pangabait na, e ya mebawas a linang, nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing Nuan a Birhen, idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalyarian na lang makatula keka deting yayampang mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, a lubus mayupaya, at ing purian, parangalan, ampon ibulalag da ka kaniting pagmasusyan mi ya ing kapiestan ning Nuan a Birhen Maria, uling pengagli ne ing Anak mung bugtung, king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga. I Kristong Ginu mi, uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mung alang tuknang, ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la para kekami, at gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo, at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamatan na ka ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mie. Idala mu la at ding sablang meyaun a bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Nuan a Birhen ning Lourdes, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe nang Santa Bernardita ning Soubirous, ampon ding sablang banal a mibiebie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Kristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kitnan da ko nandin, nung atin kayung taung pagkatiwalan na nanu man sabian na, daptan tamu. Atin tamu, ing Ginu tang Jesucristo. Anyawaran tamu kapamilatan ning panalangin ning Birhen Maria, ing mikasikanan tamu at kasalpantayanang pamintuan ing nanumang padapat na kekatamu. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing karian, at ing kayupayan, ampo ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Yabut tamu king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak ning Dios at Anak nang Maria, ing makapangatmu king sabla tang pamangailangan. Mapalad tamu, itamu ngan ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkalaman mu ke sana king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king kapigaganakan ning Nuan a Birhen Maria, ampon king pamakiwangis mi kaya, mangaintulid keng maging talasuyu ning misteryo ning pangakabus mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipnu ya king grasya ing Indung Birhen Maria, at kapilan man king bie na, e ya mekurilyu. Paganakan na kekatamu kaniting kayang kapiestan. Ing taung katmu king grasya ning Ginu, kapilan man e makurilyu king nanu mang bage. Nung makurilyu, lumapit king Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig. Balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan. Lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasopan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang kapanandaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne. Ume na kayu, mamintu king panabilin ning Indu. Daptan yu ing nanumang pagawa na kekayu. Salamat king Dios.